Voici maintenant l'heure de le moment poétique. Ouais! Alors, sans plus tarder, stance de banlieue. Le vrombissement du drain de la piscine ne se soumet qu'à celui de la tondeuse. Les arômes de gazon frais officient, les dépôts herbeux dans la balayeuse. La haie de cèdre arrive à la hauteur des seins de Lucie debout sur le deck, luisante de crème solaire dans l'odeur capiteuse des concours au parfait. Maintenant, passons tout de suite à ciel Biafra. Sous ce ciel blafard, ma langue est un limon dans la hutte entorchie de ma bouche, et les mouches collent à ce mâchis. Tachant la palissade de mes dents, je suis comme Biafra, je suis comme Maknovchina, je suis comme la belle au bois dormant. Maintenant, Ode au swamp. Comme la salamandre dans la marge me glisse, me gréant ainsi d'une parure d'immondice. Embrassant dans l'ombre fraîche la boulisse, je vais droit au fond tous ces tapis d'écrevisses. Je nous vois comme un crapaud entre les nénuphars, paradant comme lui, mais de grands ronds de phare. Brebite, entouré de pétulantes patineuses, mon estomac pétille comme des bulles marécageuses. Ah! Bouh! Miaf mes cœurs chantant des grenouilles, portez votre coryphée au-delà des quenouilles. Votre chant aphrodisiaque et nerveux sibyllin, pour que le cric, après la mare, redevienne cristallin. Toi, mon ami, dyspepsique, et là de toi-même, ne va pas au rein, au bain, pour ton nouveau baptême. Mettant d'une bonne foi, je le déclare en grande pompe, de la caresse algale, du filtre mystérieux de la swamp. Plus ténébreux maintenant, naviguant prudemment, donc le poème c'était pas accélérable, naviguant prudemment entre Caraïbes et Cyclades, non pas des lions, mais des continents de plastique, ton noir ketch s'en remet au jeu de hasard, à bâbord, les mondes déchets jaunes et lilas, à tribord, le pêche bleu d'un ennui narcotique sont lentement ballottés par une houle bizarre. Souffle soudain sur l'étendue polychrome, des nuées qui te poussent dans le maelstrom. Enfin, chicaner la bise, prise au cacatois, que la goélette ne brise, il n'en tient qu'à toi. Plongeant au creux de la vague, de refaire surface, abattant tour à tour ses phalanges pugnaces. Mais pendant un faux instant de quiétude, une euphorie contenue empérit sa sœur. Puis, gorgés et ivres de leur sang écarlate, s'abat sur ton navire une bague scélérate. Immense, terrible, comme de l'océan, la panthère, le broyant en copeaux de sa vaste amplitude. Si tu vois au loin la traînée des 1000 chevaux, qu'accompagne la chevelure du grand Léviathan, fuyant à l'horizon dans leurs blancs sépulcraux, c'est que, surgi d'une fissure, prendre son rare hahan, il t'éteigna ta vie, laissé aux flots lisses qui suivent sa houppe, lui repartit dans la liste. Maintenant, plus triviale poésie intitulée Sac de vidange. Hier soir, je me suis couché épuisé. Il y avait un sac à ordures sous ma fenêtre. Comme l'odeur n'en était point déguisée, je dus nu, sans me faire connaître, déplacer le déchet. Bien vite revenu à mes draps, je fus tourmenté, car je me vis le repas convoité d'un moustique dont le strident vol dans mes langes me rendit folle. Je dus l'oxyre et me calmer. Après, je m'assieds pour le lire, épuisé encore, et dans la cosse lumineuse de la lampe du salon, vient se fourrer étourdi un gros papillon dont l'ombre sur ma page agite le décor. Il m'énerve.
Alors, à grands frais d'un effort surhumain, j'allume le téléviseur en enfonçant la touche. Mais cet effort ultime est sans lendemain, car sur l'écran, il y a une mouche. J'ai bien envie d'aller ailleurs. Il y a aussi un drosophile sur mon ananas, un millipède dans ma douche, un lipisme sur mon carrelage, des fourmis dans mes jambes, un verre dans la pomme, une araignée au plafond. Quel cafard! En voulez-vous encore? À poil! Moins de vêtements! Un long. Les bleus, mes préférés. Comme maintes baies séchées, les bleus au creux de ma main sont entre toutes mes préférés. C'est pourquoi j'en prends 8 chaque matin. Puis réconcilié avec le mobilier, devenu chat, nature animalière, je sors et va comme l'écolier, faire dans les rues l'école buissonnière. Je caresse les arbustes, j'ai pris les bosquets, j'ai fait mon liban de cette haie de cèdre. Mes jardins suspendus de ce joli bouquet, et tout mon quartier devient un polyèdre. J'aime aux mille aspects, déroulant sur ses faces, grand œil de l'insecte, temple de Samothrace. Prenant soudain conscience des tyrannies de la faim pour satisfaire ma panse, je dois stopper en train. Comme par bonheur se trouve là une baignerie, aussitôt j'en transfère les puces dans une bergerie. M'approchant du comptoir, sachant pourtant que j'ai tort, je fonde tous mes espoirs sur la pensée d'un molle corps. Combien de choix, combien de saveurs, je ne puis un instant mon appétit différer, qu'au bel on me gâte par faveur, je demande les bleus mes préférés. Regardez, milieux humides. Si sur une pierre au bord du chaudron, ma tête dardée des régies d'une patineuse ou Kéris lacustris. C'est un insecte délicat qui va tout à sa guise, cisaillant l'onde, tout comme une chemise, taillant des habits aux eaux réfractrices. Miracle! Or cette nef de fougères et d'arbustes je devienne un grand ahan, comme un glaive mon buste. Et la paix m'envahit comme si j'étais mon bourreau et que le conflit se trouvât dans mon cœur ce fourreau. Songeant alors à une fleur, à sa jolie robe, je suis léger et ma main super hydrophobe. Posée sur sa corolle, glisse par épais lotus d'un ballon à son delta à cet angle obtus. Ah, milieu humide, que mon bras vous protège, des fâcheux qui vous drainent et qui vous assiègent, de ces bulldozers qui vous remblaient de bêtises et des condominiums qui font votre hantise. Merci.